Witam pięknie roztomili. Dzisiaj wam wyrządzę o tym, jak to było, kiedy przyszli starociotka na nawszywę. To będzie dialog między paniczkami. Posłuchajcie, jaki to było. Jezeryna na użmie klepeta bolą. Ten chodnik z chałupy się mi zdo coraz delszy. Muszę se aspoń kapkę stanąć a dychnąć. Tam się Hanej świeci, cosik. Nie wiem, jeśli Haneczka poli zieliny, bo się z tego fachluje. Dobre, idę dali. Uż kogosik widzę na zogrodzie. Witam was, ciotko. Nawitaj, Haneczko. Coś się chyciła polynio liścio? Ja, bo tego je tela wszędzi, że to nima możne. Cosik, że chce jechała na ściel, ale furt to leci dołu ze strumów. Dziwom się, że macie szumne, czerwione jabłka na strumie. Teżech takowne miała, ale ja nie wiem, co się z tą moją jabłonką stało. Zaczła schnąć, a już iny porę listków na ni wisi. Tuż, jową porę tych jabłek do taszki dom, będziecie mieć na kompot. Dziołcho, to bych musiała iść spadki do chałupy i sto pół dnia, a jeszcze byś mi musiała dać drugi krzywak. Witam was, ciotko. Nawitaj, Zofijko, jako się moż. Na pomału a furt. Pójdźcie haw do chałupy, zrobię wam aspoń teju, albo kawę. Kawę ni, bo że już rano piła. Ni, nie sebówejcie się. Ale ja, bo ci tukaj namaraszym. Siednijcie se, a ja chnet postawię wodę na blachę. Ciepło tukaj mocie, fajnie od kachloka mnie grzeje po klepetach. Wciepiem jeszcze porę kąsków pod blachę, niech się to bardziej rozhajcuje. Tuż, a jako się mocie, ciotko? Wiesz co, jo prawię dycki tak, że pokiel człowiek poradzi klepetami gibać, a drepsić kole chałupy, to jeszcze nie ma źle. Najgorszy, kiej człowiek legnie. Ja, mocie recht, oto ta wawrziczkula kole sztreki. Ta Wanda, ona już leży na legierze, a wszystko trzeba koleni robić. Na nieprof. Dyć ona dycki była tako baba jak hul, silno, zdrowo, a kajmoż chłopa. Poszło do lasa ze synkami, bo się dorządził z gojnym, że se urznie porę strumów, co one się bulają. A dziecka kaj są. Syncy z chłopem są w lesie, a Zuza je u kamratki, co się grychtują do szkoły. Wiesz, Jokubom przyszła, bo furt siedzę doma, a ty moi kamratki się coraz bardziej tracą. Latoś umrzyła Wanda, a Marysia, wiesz, to jest straszne. Dobrze, żeście przyszli. Nawitaj, Mania, kany drepsisz. Na byłach kurum nasuć obilo, kaczycom ziemnioków, a tyś już babuciom dała żrać? Ja, mamo, nie starejcie się. Siednijcie se, a przerządźcie z ciotką. Mocie oto po szklunce teju, a chnet wum dum po kąsku kołocza. Ty tuż, posłuchaj, słyszałaś o tej Wandzie? Wawziczkuli? Ja wiem o niej. Ty tuż pomyśl se, tako baba. No ale wiesz, dziołcho, co ona się urobiła na gospodarce, usmykała wszystkiego, bo jej chłop, wiesz jak chlastał, a ku tym jeszcze 4 dziecek. Tuż, a ty furt chowiesz, ty babucie? To już nie ma moi, joeny roz za czas po odbywom, jak młodzi nie poradzą, ale to już nie ma jako kiesi. Ampra nie dźwignym, tuż to tak po kapce w garcu kidą do korytka. Już iny mam porę kur, a kochuta, a też z tym są kurowody, bo oto wczora siedziwą, a kwuszka wylazła z kurzątkami, ani żech nie wiedziała, że siedziała na wajcach. Kańsik wlazła pod słomę, a tam se naszła gniazdo. Obili mi łacno przeduje chyniek poloczek, tuż porę wajec mom, coś i rozdom, a taki to masz. Ty, to ja będę musiała za nim zunść, bo my latoś mamy obilo jakoś ich mało. A krowę już mościelną? Ja, wiesz co, są ty dziecka, mają radę mlyko, a wszyscy jedzą masło, biały syr, dziołcha rada piecze, tuż u nas to mok dojeść. Furtu widzę Rudka, jak siedzi przy blasze, a się grzeje. Wiela to już je, jak go nie ma, na 4 roki. Dziołcho jogo też furt wszędzie widzę. We szpajsce, we chlywie, na placu. Jo mojego chłopa też, choć już go nie ma 14 roków. Jak się tak dziwą na stare fotografie, to nie poradzę uwierzyć, że on był, naros,
stracił się afertik. Jaja, taki to je na tym świecie. Dobre, wiele godzin. Jezeryna, uże 5. Niż się do chałupy dostanem przez ten las, a jeszcze pod kopiec, to będzie 7. Nie starajcie się, ciotko, dyć was odkluzymy. Tuż dobre, aspoń kąsek, a po chodniku jeszcze cosik przerządzymy. Dobre, tuż pójdźmy. Miej się, a przyjdź kiedy. Ja przyjdę w piątek, bo będę chciała z tym poloczkiem rządzić o obilu. Dobre, jomu rzeknym, że za nim przyjdziesz. Tuż z Bogiem, z Bogiem. Tak Rostomili, taki mógł być dialog, taki mogło być wyrządzanie, jak ta starociotka przyszła i tych wariacji, tych dialogów mogło być przeogromnie moc, bo przeca dycki było o czym rządzić, roz się rządziło o zdrowiu, roz o nimocach, roz się rządziło o tych, którzy poumierali, ale też się wiele razy rządziło o tych takich wiesielszych wiecach, że się dziecka urodziły, że jakiś to zdrowi mamy i tak dalej. Rostomili, jak macie radzi to moi wyrządzani, to pyty dejcie mi palec do wyrchu, subskrybujcie mój kanał. Dzięka piękne, miejcie się, niech się wam wszystkim darzy.